Merhaba, benim adım Dina. Yazılım mühendisi 3. sınıf olarak Topkapı Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün birlikte horlama tespiti projesini incelemeye başlayacağız. İlk olarak kullandığımız kütüphaneye bakıyoruz. Kullandığımız kütüphaneler bazıları dosya ve klasörler çalıştırmak için, bazıları sesler almak için, bu sesler dalgaları görselleştirmek için gibi kütüphaneler kullandık. Şimdi kod incelemeye başlayalım. İlk fonksiyon olarak yüklediğimiz dosyaya alır içindeki verileri, sesleri ilk 5 saniye alır. Bu sesler eğer bir sıkıntı varsa bir mesaj çıkarır ya da return şeklinde gibi gösterilir. Sonraki fonksiyon ise bu sesler içindeki özellikler MFCC gibi yapar. Sonraki fonksiyon e, bu sesler iki grafik şeklinde görselleştirmeye başlar. Burada Drive üzerinde yüklediğimiz sesler kullanıyoruz. Ve gördüğümüz gibi iki grafik şeklinde görselleştirmeye yaptı dalga formu. Bu ses zamanla nasıl değiştiğine gösterilir. Diğeri ise spektrogram. Frekanslar zaman içindeki dalgaları çizilir. Sonraki kod ise kullandığımız dosya içindeki sesler bazıları e, farklı saniyeler olduğu için 8 saniye, 7 saniye da farklı saniyeler. Hepsini standart bir şekilde 10 saniye getirmek için bu kod kullandık. Sonraki kod ise e, horlama olmayan ve ses ne kadar süresi kullanacak gibi fonksiyon anlatmaya başlıyoruz. Buradaki horlama olan WAV uzantısı dosyalar MFCC çıkarır, özellikleri X e, listesinin ekler, etkili olarak bir ekler. Horlama olmayan ise ama etkili sıfır olur. Burada sıfır yükler. Sonraki kod anlattığımız gibi max e, zamanı için kullandığımız bir kod bu da. Ve buradaki kod amacı verileri CNN modeline uygun haline getirmek. Mesela öncelik sayısı MFCC sayısı, zaman sonra ise sayısı MFCC sayısı zaman ve bir haline yapar. Ve bu kod burada test size 0.2. Mesela verilerin %20 test için, %80 eğitim için yapar. Random statü 42 bölümü işlemi her zaman aynı şeklinde yapar. Ve buradaki kod amacı veriyi CNN modeline uygun haline getirmek için kullandığımız bir kod. Sonraki kodu ise test size 0.2. Verilerin %20 test için, %80 eğitim için random statistik 42 bölüm için her zaman aynı şekilde yapar. Ve burada eğitim ve test setleri etiketlerin için. Burada gördüğümüz gibi transet ekstreni sahip ve test set test sahip gibi sonuçlar çıkarıyor. Bu blok ise bu kod bölge ses verileri ölçeklendirmek. İlk olarak verileri düzenleştirilir. Ardında standart select ile standart haline getirilir. Daha sonra tekrar CNN için uygun şekilde getirilir.
Son olarak bu ölçekme sekalar bir dosyaya kaydedilir. Böylece gelecekteki veriler için tekrarı. Merhaba arkadaşlar, ben Ravan Efendi. İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde yazılım mühendisliği okuyorum. Dini arkadaşımızla birlikte bu projeyi birlikte yönetiyoruz. Bu kısmı size ben anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu kodda harlama olup olmadığını anlamak için basit bir CNN modeli kurduk. Modelde conv2d, max boolean, dropout ve dense katmanları vardır. Sigmoid aktivasyonu sayesinde sonuç sıfır yani yok ya da bir yani var oluyor. Model adam optimizasyonu ve binary cross-entropy kaybıyla derleniyor. Burada son olarak model summary ile modelinin yapısını özetliyor. Evet arkadaşlar, bu önümüzde gördüğümüz bu model tablosunu bir konvolüsyonel sinir ağı CNN olup resim sınıflandırmak için kullanılan çeşitli katmanlardan oluşuyor. Modelin toplamda 857,345 parametre bulunuyor. Bunlardan 857,121'i eğitilebilir ve 224'ü eğitilemez. Bu model genellikle resim sınıflandırmak için kullanılır. Bu önümüzde gördüğümüz kodda bu kod modeli eğitim verisiyle eğitir. Listoming ile performans 5 eböç eğilişmesi eğitim durur ve en iyi sonuç yere yüklenir. Verinin %20'si doğrulama için sayılır. Eğitim 16'lık batch'lerle ve en fazla 50 eböç boyunca yapılır. Amaç overfitting önlemektir. Diğer koda geçiyor olursak, bu kod modelin eğitim sürecini görselleştirir. İlk grafik eğitim ve doğrulama doğruluğunu, ikinci grafik ise kayıp değerlerini gösterir. Subplot ile grafikler yan yana yerleştirilir. Plot ile çizilir. Amacı ise modelin zamanla nasıl geliştiğini görmektir. Evet, bu grafik ise derin öğrenme modelinin eğitim sürecini, eğitim doğruluğunu ve doğrulama doğruluğunu ile eğitim kaybı ve doğrulama kaybı değerlerini göstermektedir. Evet, bu kod ise modelle test verileri üzerinde tahmin yapar ve sonuçları sıfır veya bir olarak sınıflandırır. Ardından gerçek ve tahmin edilen değerler karıştırılarak bir karışıklık matrisi oluşturulur. Bu matris görsel olarak çizilir ve modelin sınıflandırma başarısı değerlendirir. Bu önümüzde gördüğümüz bu grafik ise karışıklık matrisi kullanarak horlama ve horlama yok sınıflarını ayırt eden bir modelin performansını gösteriyor. Evet, son olarak bu kod eğitilmiş modeli H5 formatında TinyCNN Numeric Detector H5 adlı bir dosyaya kaydeder. Böylece model tekrar eğitilmeden daha sonra kullanılabilir. Son olarak modelin kaydedildiğini belirten bir mesaj yazdırır. Son olarak bu kod horlama tespit modeli ve veri ölçekleyici yükler. Ardından mikrofondan gerçek zamanlı ses alımını başlar. Her 10 saniyede bir ses toplanır. MFSS özelliklerine dönüştürülüp uygun formatta getirilerek modele verilir. Model horlama olasılığını tahmin eder. Sonuç 0,5'in üzerinde ise horlama olduğu bildirilir. Aksi halde horlama olmadığını yazdırılır. Program manuel olarak durdurulana kadar çalışmaya devam eder ve gerçek zamanlı horlama tespiti için uygundur. Evet arkadaşlar, projenin sonuna kadar geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese başarılar dileriz.